non nangkeleji Karbiang Autonomous Council MSC election along kache pate dunji APHLC a candidate Dhunesor rong phar aphan kangthum karni asai dengpo nijang Karbiang long lakha setkep Ambreng constituency Chirkindeng along tini bangsuri kethom aradatum non kebangji MSC kilik along APHLC a party pen kache pate dunji a candidate Dhunesor rong phar aphan kangthum karni asai dengpo lapenta Ambreng constituency aradatum APHLC a candidate pada APHLC pen kache toidun Dhunesor rong phar aphan si pahai ponbek pusi pherang tengnu nangche thamdu Eli sing tipi alang like Congress pen si kithodun po tapen alang like damtang tame alang li Congress pen thur si alang li MEC tanang man lo EM tanang man lo sitame si rada tum kachini na damnang ji bang ke lai lo alang li lapen alang li hematum bang ke rada phan kanghon ka jinso ave put heke ke damtang nili arjulong lo alang li hem lapu jirikindeng ahawar pen edona hem pen ke pacar li amen pen lu ke pacar li jipu amen pen alang li hem bidun lo sita me alang li hem atum a family members atum bang kupilo ke claim lang ke so chor set pusini li arjulong alam ko ana hok lo ne lang ke so chor set pusi karjulong sita me piniar nian ta alang litum tangka maha ke dopi ga job jepang samri lo lasi lasona bang phu phan sona bang phi bang phu phan iltum amreng arar tum vote pi bom lang ma mat ne phan lang so chor set ta ho ko mat ne phan ha anam teplong arat phan ke thero hur ke bang puta ki putang lo lapen ki khitang MSC non het jong ki khitang MSC ta me khermi son van pung son lapen mukoilu son ke bang velo pusi alang li pute kang lo same non election apor bang alang li dam thuli ji lapen non birta ke longa teng pulotang te ha arnam teplong non towar salam bom pusikar julong sitame non model code of conduct bangke doet lo anar ni kupilo alang like claim ke Hamren ben berita pangdapon CMT News 24 Karbiang lo